Lomc ndiev hiaangx cun mingh, siex cun mingh, ih hnyangx naaiv mangc haaix dauh mangc mv tong. Mv duqv, maaih jou mv maaih jou yaac mv hiuv duqv, mangc mv buatc. O, mienh camv aac, ih hnoi meih mbuo aengx da'nqaang daaih buangh yie mbuo i hmuangv. Ih hnoi naaiv ziangh hoc yaauc gau, yie mbuo aengx da'nqaang daaih mv baac norm loz-dorngx naaiv, lomc ndiev naaiv, janx nyei trail nyei dorngx naaiv. Norm dorngx naaiv yiem zuqc Allegan nyei county oc. Norm dorngx naaiv daaih benx trail hnangv lorqc, mv baac benx ndiangx-lomc. Mv deix dorngx naaiv ninh mbuo janx ninh mbuo daaih buonv orv nyei dorngx, ninh mbuo buonv mbopv, buonv turkey nyei dorngx, benx zuqc lomc ndiev daaih liuz nor, ninh maaih deix jou cuotv yiem huaav lomc ndiev nyei. Liuz taux mv gorngv hoc hnyangx-hnyangx nduonh gauc naaiv, ninh cuotv nyungc ga'naaiv jou heuc honey nor, nyungc ga'naaiv jou naaiv, mbuo loc daaih gaeqv nyanc nyei hnyangx-hnyangx. Liuz se daaih ziangh hoc yaauc nyei, ih ndorm naaiv laangh nyei, mv yuoqv wuov deix nyei 57 degree hnangv norm ziangh hoc naaiv yaauc gau. Liuz nor yie mbuo aengx da'nqaang daaih norm loz-dorngx cietv mangc gaax maaih jou nyei fai. Se gorngv norm dorngx mv maaih jou nor, aengx mingh lorz dieh norm dorngx mangc gaax. Meih mbuo haaix dauh duqv kungx wuov, aengx gan jienv yie mbuo mingh mangc yie mbuo gaeqv jou nyei jauv oc. O, njiec kamx oc. Juiz haic oc naaiv. Jangx jienv naaiv kamx juiz haic liuz nor, mbuo njiec naaic daaih zuqc manc-manc deix. Deix nyei ih ndorm naaiv namx deix nyei lorqc, zuqc zuqv jienv naaiv nduqc jorm. Daaih zuqc maaih heh longx nyei, heh dapc heh tongv hnangv nor liuz se daaih daaih duqv nyungc dorngx deix naaic, dangh ndiv zuqc ndiangx-nzungh ndorpc. Manc oc. O, ih ndorm naaiv deix nyei nyutc cuotv daaih ziux-ziux nyei yaauc haic oc. Mv baac se namx nyei lorqc. Naaiv 57 degree naaiv mv baac se namx nyei. A'ndorm hitv zuqc se 54 degree hoc. Ih zanc naaiv se weic aengx jorm dien yaac mv horpc zuqc juangv ndongc naaiv nziouv lorqc. Naaiv juangv nziouv haic nziex mv maaih jou mv bei naaiv, mv baac se daaih la'guaih daaih lorz mangc gaax. Se gorngv maaih liuz yaac mv benx hnyouv lorqc, daaih weic daaih nziaauc hnangv, bieqc huaav lomc ndiev nziaauc, mangc huaav lomc ndiev, mangc wuov ndiangx, maaih wuom naaiv se mangc deix wuom. Zaaix mv bung naaiv maaih wuom nyei dorngx, benx wuom-domh hlo nyei oc, benx ninh domh ndoqv. Naaiv bieqc taux norm dorngx mv baac mv mangc mv buatc maaih jou naaiv. Baac ba'laqc-ziouv haic, mv gaengh cuotv jou mv lorqc. Wuov siec hnoi wuov jiex daaih wuov yie mbuo daaih ciepv nzunc mi'aqv, se lorz duqv norm jou nor. Liuz naaiv siec hnoi jiex daaih naaiv horpc zuqc cuotv jou daaih lorqc. Wuov ninh duih mbiungc daaih lomc ndiev ndorn nyei, liuz zoux bun jou cuotv, daaih horpc zuqc cuotv haic lorqc. Hnyangx-hnyangx wuov taux mv gorngv hoc taux norm ziangh hoc naaiv, daaih horpc zuqc cuotv haic aqv. Daaih hnyangx-hnyangx daaih dongh norm ziangh hoc cuotv mv baac ih hnyangx naaiv mv buatc maaih jou ni naaiv. Bieqc daaih taux deix dorngx daaih ndongc naaiv mv baac mv maaih jou. Gunv mingh maah, mv zuqc za'heix yie lorqc, mv dungx zuqc zuov. Mingh ndaangc duqv nyei, yie manc-manc nyei nqa'haav ciepv jienv naaiv deix ndiangx-gorn, deix lomc mbiorqc la'haaix. Jou naaic nzengc-nzengc wuov deix nyei yiem ndiangx-gorn huv nyei dorngx, ninh ndiangx naaic ki njiec daaih, liuz duih mbiungc njiec daaih, liemh ndorn mingh liuz jou cuotv nyei ndiangx-jangv nyei naaic naaic. Da'faanh mbuo lorz buatc ndiangx-gorn huv caux ndiangx-jangv hnangv nor liuz nor, jou cuotv yiem naaic. O, njang nyei naaiv. Nyutc cuotv daaih ziux jienv naaiv lomc ndiev njang haic. Hnoi naaiv janx nyei เดือน 9 วันที่ 13 naaiv se nziouv haic. Daaih mangc naaiv lomc ndiev mv gaengh maaih jou. Aengx zuov buo biei hnoi jiex liuz aengx da'nqaang mangc gaax ninh cuotv jou nyei fai. Mv deix ndiangx-gorn naaiv yaac gau, yie mbuo daaih naaic daaih buatc maaih jou nyei, hnyangx-hnyangx daaih norm dorngx naaiv daaih maaih jou nyei. Ih hnyangx daaih duqv nziouv haic, taux daaih mv buatc maaih jou, mv baac mv benx hnyouv. Mv maaih jou mv baac mv benx hnyouv. Ninh nyei aengx ganh mingh mangc gaax dieh kang dorngx wuov, wuov ndunh ndau wuov se baac daaih maaih nyei mv bei. Buatc maaih jou nyei. Naaic hnyouv jou. Coral tip mushroom. Mv benx nyanc, benx nyanc. Benx nyanc norm fanh gaeqv lorqc. Mangc gaax, mangc gaax, ciepv i bung ga'hlen, mangc deix ndiangx-gorn ga'hlen, mangc gaax maaih jouv nyei fai? Mv buatc saah? Here's where we picked it. There's no more. Norm dorngx maaih mv maaih jouv naaiv saah, mangc gaax. Maaih zuqc yangh huing ndiangx-gorn mangc aqv. Already did. Wow. Njang haic oc naaiv. Mv maaih oc. Yietc gauv naaiv. Da'faanh maaih jouv naaiv, taux deix dorngx naaiv daaih buatc haic lorqc. Jouv. Jouv naaiv. Mangc hiuv fai daaih mangc gaeqv daaih naaiv. Naaiv ninh jangx fai jouv. Ninh nyanc duqv nyei. Chanterelle. Small. Was supposed to be whole, but it's so tiny. Not chanterelle, I think it's chanterelles. Daaih ga'daic nor, mv zoux cuotv hnyouv lorqc. I know. Never know, there might be a whole bunch somewhere. Naaiv yaac kov duih liuz mbiungc, duih mbiungc i hnoi, duih mbiungc hlo nyei oc. Sorc sorc nyei. Mv baac ndeic nyei wuov, ndau naaiv lomc ndiev daaih naaiv, dongh wuov njang jauv nyei dorngx naaic se nqaai nyei lorqc. Yie bieqc taux ndau gu'nyuoz lomc deix dorngx naaic, haiz ndorm ziux baav nyei. Ndorm hnangv nor naaiv ndau horpc zuqc cuotv jouv haic lorqc, mv baac ninh mv maaih, ndau mv haih fungc zoux aqv. La'guaih naaiv yangh jienv jauv mingh dangh taux wuov maengx wuov, ndiangx nauv njiec dangv jienv jauv wuov liuz mingh mv duqv wuov aengx cuotv da'nqaang. Janx daaih mv taux norm dorngx lorqc, mv maaih jouv lorqc. Maaih jouv naaiv mbuo yaac buatc aqv. Mbuo daaih hiuv duqv nyei. Daaih zuqc mangc naaiv ndiangx-jangv nor naaiv, ninh nauv njiec daaih nor naaiv maaih jouv cuotv nyei naaic ndiangx. Lomc ndiev nzueic gauh lorqc, ih zanc ndiev naaic mangc jienv wuom njang nyei dorngx mingh mv duqv. Aengx taux norm dorngx loh, mv zungh ndiangx king njiec dangv jienv jauv, jiex mv duqv, mv faanh mingh saah, mangc mingh. Jiex duqv nyei aqv. Yie zuqc jiex lorqc naaiv. La'guaih saau ciepv mangc hnangv lorqc naaiv. Mv maaih lorqc. Buatc haaix nyungc? I don't know what kind of mushroom it is. Single one by the. Se dorn gorngv jouv yie naaic nor, la'guaih mangc gaax. Naaiv jouv baeqc hnangv nor naaiv mv benx nyanc lorqc, nyungc jouv naaiv. Mv benx gaeqv lorqc, nyungc jouv naaiv mbuo longc mv duqv lorqc, naaiv nyanc mv duqv. Gorngv naaic dongh mv norm jouv fai mborqc, mv norm jouv naaiv zanc daaih mv benx nyanc lorqc naaiv, mv oix. Saau mangc norm ndiangx-gorn ga'hlen naaiv mangc gaax ninh maaih jouv cuotv nyei fai. Huing mangc naaiv ndiangx-nzungh naaiv mv maaih. Norm dorngx wuov ndiangx king njiec daaih camv gau yaauc gau, horpc zuqc maaih jouv nyei, mv baac mv maaih, jangx ciepv mangc mv maaih. Gorngv naaic dongh norm ga'naaiv oc, nyungc ga'naaiv jouv heuc coral tip nor saah. Coral, nyanc duqv nyei naaiv. Mv doix nyanc lorqc naaiv, lienh lienh nyei naaiv. Janx gaeqv duqv nyei, ninh ziux daaih hietv jienv Facebook bun mbuo buatc nyei, zuov dangh mbuo daaih lorz lorz mv duqv yietc norm. Fai ninh daaih gaeqv nzengc aqv. Naaiv daaih gauh zungv taux jauv aqv, haiz jauv mbui suav-suav nyei. Yie mbuo deix i hmuangv naaiv nduoh doic jienh daaih mv huaav lomh ndiev ciepv mangc naaiv lomh mbiorqc lorz jouv. Se gorngv nyei maaih dorngx yaauc hnangv yiem Portland caux California nor, yie mbuo se duqv mingh nziaauc camv nyei lorqc. Mv baac deix zanc yiem huaav Michigan naaiv, ninh dorngx namx daaih, maiv dorngx yaauc daaih liuz se daaih saau lomh ndiev nyei dorngx naaic daaih hnangv naaiv hnangv. Loc daaih hnangv naaiv ziux bun mbuo duqv buatc duqv hiuv ga'sie wuov, yiem huaav Michigan naaiv ninh wuov ndau lomc gemh la'haaix hnangv haaix nor, bun mbuo hiuv duqv. Se gorngv meih mbuo buatc liuz nor yaac mv dungx hnamv ga'haaix jiex, mv dungx jatv oc. Yie mbuo huaav naaic dongh ndiangx la'haaix hnangv, maiv ndiangx yaauc hnangv mbuo huaav nor. Norm njang. Taux norm dorngx daaih se nyorng gan ga'ndiev jiex naaiv. Kouv nyei lorqc. Ndiangx-jangv torngv jienv naaiv jauv liuz jiex mv duqv daaih zuqc nyorng gan ga'ndiev jiex. Maanc wuov naaiv. Nyorng ga'ndiev jiex. Daaih, come on. Jiex duqv yiem maah? Ga'ndiev jiex. Kouv nyei oc. Ndiangx-nzungh hnangv wuov naaiv. Mv mangc longx naaiv caaiv ndorpc daic mienh oc. Norm dorngx naaiv nzueic gau, yietc gau mbuo dingh hiuv naaiv, yie naaiv hitv kuonx. Kungx jienv mba'hnoi mv bung mingh, da'nqaang mingh lorz cie. Jou mangc ga'daic hlo hlo aqv, mv benx nyanc nyei jou lorqc naaiv. We passed honey. Oh. Ni. It just started. Lorz buatc nyei ni, yiem naaiv jauv-caaiv. Faix gorx daic haic. Benx nyanc lorqc naaiv, yiem naaiv jauv-caaiv nie camv haic, mv faanh gaeqv niaa. Yie buatc hnangv nor liuz naaic hiuv duqv nyei, nyei ga'sie wuov jou naaic cuotv daaih liuz nor daaih zuqc aengx zuov jienv buo hnoi biei hnoi jiex liuz daaih da'nqaang. Gaeqv duqv hnangv. Gaeqv duqv lorqc naaic, faix daic nie hnangv maaih gaeqv daaih mv baac lamh nyanc nyei naaic. Faix daic gaeqv se gaeqv longc nzuqc mbuo, maaih zuqc longc nzuqc mbuo. Maaih zuqc naaic mueiz. Faix nyei dingh dingh kuv. Faix haic nyei. Yeah, there we go. Saeng oc, gaeqv se gaeqv faix daic. O, hiuv duqv nyei aqv. Wuov deix nyei wuov naaiv se nziouv, jou faix haic. Liuz nor aengx zuov buo hnoi biei hnoi jiex liuz, ih hnoi naaiv Tuesday, เดือน 9 วันที่ 13. Zuqc zuov jienv taux deix nyei Friday, deix nyei เดือน 9 วันที่ 16 wuov, se daaih da'nqaang. Buo hnoi jiex liuz, da'nqaang nor faaux daaih daaih jou hlo aqv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv jou faix haic, lorz mv buatc gaeqv. Nyungc? Mv zeiz jou lorqc naaiv. It is mushroom. I just don't know what kind. I think so. Oh no, it is. Is it blue? No, I forgot what it's called. But nyanc duqv nyei. Nyanc duqv nyei. Smells like socks though. Zanc huaav norm dorngx naaic ndoqv wuom-domh mingh mv taux, mingh nor daaih ndortv aqv. Daaih zuqc manc-manc nyei yangh jienv jauv, sueih jienv mangc jienv mingh hnangv nor. Ndiangx-gorn naaiv mbuo daaih ciepv jienv mingh, faanh maaih jou nor mbuo daaih buatc aqv. Gaanv duqv daaih zuqc manc-manc nyei, maaih deix naaic jou fai yiem ndiangx-gorn mbuo mangc mv hiuv. Mingh maengx mv buatc, zuov dangh nzuonx maengx yaac buatc, hnangv nor yaac maaih. Diangx njaaux gau, ndiemh maeng nyei naaiv lomc ndiev naaiv. Gemh hnangv naaiv oc, yie mbuo yiem mv huaav Michigan nyei gemh hnangv naaiv. Mv huaav gemh naaic daaih ndiemh maeng nyei ndiangx, ganh nyungc ndiangx, ganh nyungc nyei, mv hnangv wuov deix nyei huaav California fai Portland fai Washington fai mv hnangv nyungc ga'naaiv ndiangx. Mv nyungc ndiangx ganh nyungc ndiangx. Mv buoqv ndiangx camv gau yiem naaiv lomc ndiev naaiv, mv hiuv duqv mv buoqv ndiangx naaiv heuc, mv hiuv duqv hiuv ndiangx ndiangx nor hnangv maaih ziex nyungc ndiangx nyei. Norm jou zanc siqv naaiv, hnyouv jou naaiv. Naaiv nyei ga'naaiv jou naaiv. Mv benx nyanc saah? Is it, oh, nyanc duqv nyei naaiv. Alameda? Blue? Da'nqaang taux norm dorngx, norm dorngx naaiv nzueic gau, jauv gan jienv naaiv ndaauh ndaauh nyei mingh liuz, yietv huing ngau nzuonx zaaix mbiaauc bung aqv. Maaih ndiangx camv nyei dangv jienv deix mv bun mbuo ndortv ndiev mbaiv. Mbiaauc bung naaiv nor daaih wuom-domh hnangv lorqc. Ni ziux bun mbuo mangc. Wuom-domh nor hnangv ndo nyei oc. Wuom-domh hnangv. Maaih mbiauz nyei, janx daaih naaiv mbatc mbiauz. Norm wuom-domh naaiv jangv nyei, janx geh nzangv la'haaix daaih naaiv mbatc mbiauz maaih camv nyungc mbiauz nyei. Daaih gauh yaac mv maaih jou, daaih duqv nziouv haic. Liuz nor, da'nqaang bieqc cie aqv, aengx ganh mingh dieh kang mangc gaax. Zorc longx wuov naaiv, ndiangx-nzungh hlo naaiv. Faaux norm mbong kouv dien nyei, mv baac se daaih faaux taux gu'nguaaic daaih. Norm dorngx naaiv daaih mangc gaax se mv maaih jou, mv baac mv benx hnyouv. Aengx da'nqaang, buo biei hnoi laaix aengx da'nqaang. Liuz nor ih zanc naaiv yie mbuo taux cie dorngx aqv. Liuz nor aengx mingh mangc gaax. Da'nyeic wuov nzopv ndau, da'nyeic wuov nzopv ndau naaic huaax daaih maaih jou nyei mv bei, aengx mingh ciepv mangc gaax. Naaiv walnut tree. O, mienh camv aac, daaih taux norm dorngx daaih mangc gaax norm dorngx. Ih zanc ndunh ndau naaiv, da'nyeic ndunh ndau, cingx jangx wuov ndunh ndau wuov mingh gau, mv maaih hnyouv liuz aengx daaih mv kang mangc gaax. Norm dorngx naaiv mv baac se daaih loz-dorngx lorqc, daaih jiex nyei camv nzunc aqv. Ga'naaiv dorh jienv ninh nyei wuov mbiec la'haaix daaih naaiv ndoqv hopv. Buo douz yiem naaiv, zinh mbiaatc fuqv hnyouv guangc nzoih nzengc naaiv. Ok, nzueic gengh norm dorngx naaiv, njang nyei. Diuh ndoqv naaiv, yiem mbiaauc bung diuh ndoqv naaiv ninh mbuo janx lorqc daaih mbatc mbiauz. Ninh mbatc mbiauz-nzei yietc duqv, mbatc wuov mbiauz-bass yietc duqv nyei norm dorngx naaiv. Wuov ngaanc bung wuov buatc nzueic gau. Yaac njiec norm kumv mangc gaax. O, naaiv gu'nyuoz naaiv se hmuangx nyei, mv baac laangh haic oc. Ndiangx-lomc yaauc gau, ndiem-maeng nyei ndiangx camv. Aa, hiuv duqv lorqc. Mueiz ndutv nyei, njangx ndutv nyei. Jouv daic sai mv baac nyanc sai aqv. Jouv ngaengc. Duqv hnyouv jouv nyanc aqv. Nyungc ni. Mangc duqv hiuv ganh naaic, hiuv beiv jouv hnangv naaic. I think it is pine mushroom. Yeah. Take picture of it. Dongh naaiv mbuox pine mushroom naaic, norm hlo nyei, nyoi naaic. Pick it anyway. Okay. Pine mushroom. I'm gonna cut a cross section and then take a picture of it. And did it turn blue? See? Zeiz nyei. Pine mushroom. Hnangv nyei lorqc. Jouv jaaix naaic wuov dongh naaiv. So cute, huh? seix nyei, mv baac lorqc hnangv nyei. Wow, gaax norm jou naaiv huv feqv nzengc naaiv, naaiv jou mbuo naaiv. Lorz duqv maaih nyei. Aqc duqv lorz nyei lorqc. Naaiv lomh ndiev siex haic. Maaih la'cin ninh njiec. We'll just take a dip. Chicken aac. Chicken nyei jou faix gorx daic aqv. Maux gaeqv nyanc aqv. Mv benx nyanc oc. Lunx nyei duqv nyei lorqc, gox haic. O, nzueic ga'naaiv deix naaiv. O, honey jou nzueic gau mangc ga'naaiv mbaih mbaih nyei. Jangv kuh gaeqv lorqc nyungc naaiv. Douz mienh camv aac, yie mbuo ih hnoi daaih gauh lorz buatc nyungc honey jou nyei oc, ih hnoi gaeqv loh. Nzueic gau ga'naaiv. Nzueic gau. Gaeqv gau ninh nyei guoqv gorn ga'ndiev wuov ninh mv nangc hopv nyungc. Dapv jienv mbuoqc. Maaih deix zorqv deix gaeqv nzengc mingh. Dongh wuov norm dorngx maaih gaeng, jou mv nzueic norm dorngx waaic wuov, gaeqv guangc mingh mv dungx dorh nzuonx, dorh nzuonx mingh forqv dorngx hnangv. Haaix duqv fioux haic. Gaeqv duqv nzengc lorqc deix naaiv. Hlo deix ni, mv deix naaiv, hlo deix naaiv waaic nzengc aqv. Mv benx, benx lorqc. Ni, waan nqoi ndiangx-normh nzueic gau nyei naaiv. Manc manc nyei hnangv nor waan nqoi. Ndiangx-normh torngv jienv. Waan nqoi deix ndiangx-normh nzueic gau ni. O, nzueic gau. Manc manc nyei gaatv gan ga'ndiev jiex. O, nzueic nyei lorqc. Naaiv ninh jauv bun caax naaiv m'bung mingh zaaix, njiec naaiv ga'ndiev naaiv mingh mbiaauc. Njiec aqv, mingh njiec m'bung naaiv, njiec mbaiv m'bung naaiv. Ok, ga'jiex naaiv kamx mingh mangc gaax. Ih dangh mbuo da'nqaang nzuonx m'bung nyei, mbuo da'nqaang naaic gan gu'nguaaic daaih. O, nyungc gaengh. Nyei jou aac. Cai zuqc mi'aqv, buonc hnangv ndiangx-normh naaiv nyanc duqv lorqc naaiv. O, gaengh, gaengh faix daic ni. Norm naaiv ga'naaiv jou hnangv oix yangh ndorqc ndorqc nyei hlo daic naaiv. Gox waaic aqv. Maaih mueiv mangc gaax aqv. Bieqc lorqc. O, njang haic nyei, deix dorngx naaiv ga'ndiev naaiv mv maaih nyungc ga'naaiv daaih hnangv nor. Mangc gaax gu'nguaaic mbong wuov hlang gau, faaux mv taux ov naaic. Faaux kouv haic oc. Mbuo baeqc nyei naaiv mv benx oc. Nyungc jou naaiv. Buatc hiuv jou hnangv naaiv. O, nyungc jou naaic ganh nyungc haic nyei, mv buatc jiex nyei naaic. Naaic hnangv jaax buatc ninh laanh aqv hanc, ninh zouv bun mienh nyanc nyei jou nor nyei. Mv gorngv camv naaiv, cuotv nyungc ga'naaiv jou mv benx nyanc, mv baac cuotv camv daic. Benx nyanc nyei lorz mv buatc. Naaiv, naaiv janx jangv njiec daaih torngv jienv dorngx. Haaix nyungc faix daic nyei, naaiv mv benx lamh gaeqv faix nyei, cuotv ga'naaiv jiex. Wetv ndiev kaav nqaang naaiv se maaih i norm nyei naaiv. Yaauc nyei lorqc, norm dorngx naaiv laangh nyei sekv-sekv nyei, lorz duqv camv nyeic jou nyei. Cutv nzengc lorqc, faix mv baac duqv gaeqv mi'aqv. Nzueic dingc norm dorngx daaih yangh jauv. Yie naaiv ndiangx naaiv nzueic gau. O, da'norm nyei jouh yangh chanterelle naaiv nzueic nyei nyei. Yangh jienv mingh maaih norm baav wuov naaiv. Naaiv duqv norm jouh lengc lengc hnangv nor, meih longc daaih zoux hnyouv. O, naaiv ziepc ndorpc mv duqv naaiv. Yienx haic oc naaiv. Gamh nziev nyei. Caaiv ndorpc haic mienh oc. Mbungv longx. Yie naaiv ga'maeqc kamx naaiv. Ndorpc mv duqv, ndorpc naaiv njiec ndiev wuom mi'aqv, ndorm nzengc aqv. Wuom naaiv mv ndo lorqc, mv baac bieqc duqv nyei. Maaih nyei caaiv jienv naaic, nyorng jiex hnangv nor. Maaih duqv ndiangx njiec ndiev wuom nyei. Yie daaih zuqc caaiv norm dorngx, caaiv jienv naaiv. Liuz jieqv zaux daaih zuqc aengx caaiv mbong ndau liuz ziouc mingh duqv. Nzunc ga'naaiv jiex. O, norm dorngx naaiv se ganh nyungc haic oc. Mv baac se yaauc dingc aqv lorqc. Deix mbuo ganh hnangv yiem naaiv lomh ndiev sekv-sekv nyei. Norm dorngx naaiv yaac laangh gau, hmuangx deix nyei. Namx-namx nziem-nziem naaiv, yie naaiv lorz jou, lorz duqv buatc i ziex nyungc jou naaiv se daaih yaauc nyei. Mv duqv camv lorqc, mv baac duqv i ziex nyungc jou nzueic nyei, oix nyei. Se nyanc loh. Chicken of the woods lorqc, gox cuotv mingh. Mangc nor baeng jienv ndiangx-nzungh faaux. Faaux norm zorng norm juiz. O, norm mbong naaiv hlang gau, maaih maanc nyei. Naaiv borngz jienv faaux gaax taux gu'nguaaic fai. Yie faaux taux gu'nguaaic ndau-baengh mingh naaic ninh se maaih jauv bun mbuo yangh jauv da'nqaang se ndiev mingh lorz cie nyei lorqc. Win haic faaux duqv. Nyei ga'naaiv ndatv hlo daic naaiv. O, turkey nyei feathers. Mv nangc kouv ndongc haaix lorqc, yietc gau faaux kouv nyei, faaux norm dorngx mv nangc kouv ndongc haaix. Hungx jienv mba'hnoi bung mingh. Mingh aqv, mingh taux la'buatc jauv. Ninh gorngv lorz buatc jauv naaic nyei naaic hnangv nyei. Hec gau. Yie mbuo ih hnoi i hmuangv daaih gau mv huaav lorz jou gaeqv nor, se daaih lorz mv duqv lorqc, lorz duqv diqv dien, gaeqv duqv diqv dien hnangv. Mv baac se duqv camv nyungc jou nyei, duqv buo biei nyungc jou nor, se daaih longx hnyouv. Se wuov mbuo naaic se longx ndin henv maaih qaqv nyei, bun mbuo maaih ziangh hoc daaih mv huaav lomh ndiev saau nziaauc hnangv nor tengx mbuo sou sin jaiv nzauh lorz haaix hnangv nor se daaih yaauc nyei. Liuz nor nyei mienh camv aac, yaac se daaih laengz zingh camv oc meih mbuo dauh dauh caux jienv yie mbuo, gan jienv yie mbuo daaih mangc yie mbuo saau lomc gaeqv jou nyei jauv. Liuz nor dieh hnoi gaax hingv meih mbuo haaix dauh maaih coc longx wuov, saau deix nziaauc deix gaeqv deix jou daaih bun mbuo mangc oc. Se hnangv nor hnangv, laengz zingh camv oc. Bye bye.